Ko Parekāwhia McLean o Ngāti Mahanga, Ngāti Patupō, Ngāti Apakura me Ngāti Korokī te tumu whakarae mō te peka tohungarua o Waikato-Tainui. He tūranga i noho taukumekume i waenganui i a rāua ko Clint Rickards. Hei tā Te Arataura, te poari whakahaere o Tainui, ahakoa ngā piki me ngā heke, kua puta he hua e haere whakamua ai te iwi. He wahine iti te kōrero, engari kāhore i te tauhou ki te kawe i ngā oati me ngā wero a te iwi. We have economically done well, but I think my focus is going to be very much on our people. How do those those benefits improve the lives, the health and well-being of our people. He kaiwhakamāherehere hoki i ngā take a te iwi ki waenga i ngā rōpū tōrangapū o te motu. I mua koia tētehi o ngā mahi o te Pirimia a Jim Bolger, a Jenny Shipley, nā tatū iho ki a Helen Clark. He maha atu hoki ētahi o ngā kaupapa kua noho a ia hei kaiwhakarite i waenga i te Māori me te Kāwana. Me te maha atu o nā kaupapa. Me te tautoko a Te Arataura i te tū a te wahine i runga anō i te kaha o ōna pukenga. Ko te heamana o te Kauhanganui i te Whare Pāremata o te iwi nei o Waikato he wahine. Ko te rangatira hou he wahine ko Parekāwhia. Ko te huringa o te ao tēnei. If you look back at our history as an iwi, we've had some outstanding leaders, Māori women, Te Puia, Dame Te Ata, and so I think we're simply following in their footsteps. He tūranga kaha pakari te kume i waenga i a Parekāwhia me Clint Rickards. Ahakoa he pirihimana i mua, he tangata anō hoki i whakawāteahia e te kōti mai nā whakapae pāwhera wahine. He uaua ki te whakarite ko wai o rāua te mea tōtika. A Clint Rickard, he nui ōna pūkenga. He rahi hoki ōna pūkenga ka mutu he toa i roto i ngā mahi. Ahakoa ngā whakapae, ngā whakahē ki runga ki a ia. Nō mātou, nō te iwi nei, nō Waikato Tainui. Kua tau te mana me te uaratanga mō te haere whakamua. To drive forward our strategic plan, Whakatupuranga 2050, there are a number of elements in that plan. The key is is our river, whānau ora and our marae. Ko te take nui hei tā Parekāwhia ināianei, ko te takahuri i ana hononga ki te kāwana hei whai hua mō te iwi. Tini Molyneux, Te Karere.